Kitabul Fiqhi lil Mustawa al-Ashir, I'dad Fariqu Qismil Manhaj. Al-Muzara'atu. Ta'rifuha ma'na al-muzara'ah fil lughah al-mu'amalatu 'ala al-ardi bi ba'di ma yakhruju minha, wa ma'naha huna i'ta'ul ardi liman yazra'aha 'ala an yakuna lahu nasibun mimma yakhruju minha hasba ma yattafiqani 'alaih. Artian muzara'ah secara bahasa merupakan kerjasama antara pemilik lahan dengan penggarap, sedangkan benihnya dari penggarap. Adapun maknanya adalah pemilik lahan memberikan lahan kepada orang yang akan menggarapnya dan benihnya dari penggarap, dengan perjanjian bahwa orang tersebut akan mendapatkan bagian yang jelas dari hasil buahnya sesuai kesepakatan. Masyru'iyatuha al-muzara'atu amila biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amila biha ashabuhu min ba'dihi. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Ibni Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amala ahla Khaybar bi syartin ma yakhruju minha min zara'in aw thamarin. Dari Ibnu Abbas bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberikan kebun kepada penduduk Khaybar agar dipelihara oleh mereka, dengan perjanjian akan diberi sebagian dari penghasilan, baik hasil pertanian maupun dari buah-buahan. Kira'ul ardi binaqdi tajuzul muzara'atu binaqdi wa bit-ta'ami wa bighairihima mimma ya'uddu malan. Fa'an Handala bin Qais radhiyallahu anhu qala sa'altu Rafi bin Khadij an kira'il ardi faqala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhu faqultu bidh-dhahabi wal waraqi faqala amma bidh-dhahabi wal waraqi fala ba'sa bih. Rawahul khamsah illa Tirmidzi. Wa hadha madhhab Ahmad wa ba'd al-Malikiyah wa Syafi'iyah. Qala an-Nawawi wa hadha huwa rajih al-mukhtar min jami'il aqwal. Menyewa tanah dengan uang tunai. Boleh melakukan bercocok tanam dengan uang tunai, makanan atau hal-hal lain yang dianggap uang. Dari Hanzalah bin Qais radhiyallahu anhu berkata, saya bertanya kepada Rafi bin Khadij tentang sewa tanah, dan dia berkata, Rasulullah melarangnya. Kemudian saya berkata, dengan emas dan kertas? Dia berkata, adapun dengan emas dan kertas, maka tidak ada yang salah dengan itu. Diriwayatkan oleh 5 orang, kecuali At-Tirmidzi, dan ini adalah pendapat Imam Ahmad dan beberapa Maliki dan Syafi'i. Dan menurut Imam Nawawi, pendapat ini merupakan pendapat yang paling dipilih oleh sebagian besar ulama. Al-muzara'atul fasidatu idza kana nasibun man yazra'u al-ardu muayyanan bi an yuhaddida miqdaran muayyanan mimma takhrujul ardu ay yuhaddida qadran muayyanan min masahatil ardi takunu ghillatuha lahu wal baqi yakunu lil amili aw yashtarikani fihi fa innal muzara'ata fi hadhihi al hal takunu fasidatun lamma fiha min al-gharari wa li'annaha taqdi ila an-niza'i. Bagi hasil yang korup adalah ketika bagiannya ditentukan dengan menentukan jumlah tertentu dari hasil tanah atau menentukan jumlah tertentu dari luas tanah yang hasilnya untuk pemilik tanah dan sisanya menjadi milik pekerja, maka bagi hasil itu korup karena penipuannya dan karena itu mengarah pada konflik. Asy-syarikatu. Ta'rifuha ya'rifuha al-fuqaha'u bi annaha aqdun bainal mutasyarikaini fi ra'sil mali wa ribhi. Masyru'iyatuha wa hiya masyru'atun bil kitabi was sunnati wal ijma'i. Fa fil kitabi yaqulu Allah subhanahu fahum syuraka'u fi thuluth suratun nisa 12. Wa fi sunnati yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala yaqul ana thalithu syarikaini ma lam yakhun ihdahuma sahibah
فإن خان إحداهما صاحبه خرجت من بينهما. رواه أبو داود عن أبي هريرة. Definisi syarikah adalah akad atau perjanjian antara dua orang yang berserikat dalam modal dan keuntungan. Pensyariatannya berdasarkan Al-Quran, Sunnah, dan Ijma'. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, fahum syuraka'u fil thuluth. Surat An-Nisa ayat 12. Dalam sunnah, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Aku adalah pihak ketiga dalam dua orang yang berserikat, selama di antara mereka tidak mengkhianati saudaranya. Jika salah seorang mengkhianatinya, aku keluar dari mereka berdua. Hadis riwayat Abu Dawud. أقسامها: القسم الأول شركة أملاك. القسم الثاني شركة عقود. شركة الأملاك وهي أن يمتلك أكثر من شخص عينا من غير عقد، وهي إما أن تكون اختيارية أو جبرية. فالاختيارية مثل أن يهب للشخصين هبة أو يوصى لهما بشيء فيقبله. والجبرية هي التي تثبت لأكثر من شخص جبرا دون أن يكون فعلا في إحداث الملكية كما في الميراث. Syarikah terbagi dua. 1. Syarikah amlak atau hak milik. 2. Syarikah uqud atau kontrak. Adapun syarikah amlak, yaitu perserikatan dua orang atau lebih yang dimiliki melalui transaksi jual beli, hadiah, warisan, atau yang lainnya. Dalam bentuk syarikah seperti ini, kedua belah pihak tidak berhak mengusik bagian rekan kongsinya. Ia tidak boleh menggunakannya tanpa seizin rekannya. Menurut Said Sabiq, yang dimaksud dengan syarikah amlak adalah bila lebih dari satu orang memiliki suatu jenis barang tanpa akad, baik bersifat ikhtiari atau pilihan, dan jabari atau paksaan. Syarikah amlak terbagi dua. 1. Syarikah amlak jabari ialah berkumpulnya dua orang atau lebih dalam kepemilikan suatu benda secara terpaksa. 2. Syarikah amlak al-ikhtiyari ialah ibarat kesepakatan dua orang atau lebih untuk menyerahkan harta mereka masing-masing supaya memperoleh hasil dengan cara mengelola harta itu. Bagi setiap yang berserikat memperoleh bagian yang ditentukan dari keuntungan. Syarikah amlak tercipta karena warisan, wasiat, atau kondisi lain yang mengakibatkan kepemilikan suatu aset oleh dua orang atau lebih. Dalam musyarakah ini, kepemilikan dua orang atau lebih terbagi dalam dua aset nyata dan berbagi dari keuntungan yang dihasilkan aset tersebut. Misalnya, si A dan si B diberi wasiat atau hadiah berupa sebuah mobil oleh seseorang dan keduanya menerimanya, atau membelinya dengan uang keduanya, atau mendapatkannya dari hasil warisan, maka mereka berdua berserikat dalam kepemilikan mobil tersebut. Syarikatul uqudi anwa'uha kama yali. Al-awwal syarikatul inan, thani syarikatul mufawadah, al-thalith syarikatul abdani, الرابع شركة الوجوه. شركة العنان وهي أن يشترك اثنان في المال لهما على أن يتجرى فيه وربح بينهما ولا يشترط فيها المساواة في المال ولا في التصرف ولا في الربح. شركة المفاوضة هي التعاقد بين اثنين أو أكثر على اشتراك في عمل بشروط الآتية: الأول التساوي في المال، الثاني التساوي في التصرف، فلا تشتبه شركة بين الصبي والبالغ. الثالث تساوي في الدين، فلا تنعقد بين مسلم وكافر. الرابع
an yakuna kullu wahidin min syuraka'i kafilan anil akhari. Syarikah uqud terbagi 4. 1. Syarikah ainan, berserikatnya 2 orang dalam harta mereka untuk usaha bersama dan keuntungan dibagi antara mereka berdua. Tidak diisyaratkan harus sama baik dalam modal, tasarruf maupun keuntungan. 2. Syarikah mufawadah, akad antara 2 orang atau lebih untuk kerjasama dalam suatu usaha dengan syarat sebagai berikut. 1. Kesamaan dalam modal. 2. Kesamaan dalam tasarruf, maka tidak sah syarikah antara anak kecil dengan yang sudah balik. 3. Masing-masing dari yang berserikat menjadi penanggung atas yang lainnya dalam hal yang diharuskan, seperti pembelian atau penjualan, seakan-akan dia adalah wakilnya. Maka tidak sah tasarruf salah seorang mereka tidak boleh melebihi tasarruf yang lainnya. Hanafiyah dan Malikiyah membolehkan syarikah ini, sedangkan Syafi'iyah tidak membolehkannya. Syarikatul wujuh hiya an yashtari ithnan fa akthar minan nas duna an yakuna lahum ra'sal mal i'timadan ala jahimihim wathiqat tijari bihim ala an takuna syarikah bainahum fi ribh. 3. Syarikah wujuh, yaitu 2 orang atau lebih membeli sesuatu tidak dengan modal, hanya mengandalkan kedudukan atau kepercayaan pedagang terhadapnya, dengan kesepakatan untungnya dibagi antara mereka. Menurut Hanabilah boleh, sedangkan menurut Syafi'iyah tidak boleh. Syarikatul abdan hiya an yattafiqa ithnan ala an yataqabbala amalan min al-a'mal ala an takuna ujrah hadzal amal bainahuma hasbat ittifaq. Syarikatul hayawan wa yara Ibnu al-Qayyim jawaz musyarakah fil hayawan bi an takuna al-'ain mamluqah li syakhsin wa yaqumu al-akhar ala tarbiyatiha ala an yakuna ribh bainahuma hasbat ittifaq. 4. Syarikah abdan, 2 orang bersepakat untuk bekerja sama dalam suatu pekerjaan, upahnya dibagi antara mereka berdua sesuai kesepakatan. Syarikah ini sah baik pekerjaannya sama atau berbeda, umpamanya antara tukang kayu dengan tukang kayu atau tukang kayu dengan tukang besi. Dan ada satu tambahan, yaitu syarikah hayawan. Ibnu Qayyim membolehkan syarikah ini, yaitu seekor hewan dimiliki seseorang, kemudian ada orang lain yang memeliharanya, keuntungannya dibagi antara mereka sesuai kesepakatan. Ma'a rajai lakum bit-tawfiqi wan najah.